It's nice to be here. Lift up Christ. Tell the world. Lift up Christ. Ngiyalibonisa lonke ngoYesu kuyo. Amen. Amen. Ngibulela kakhulu ngomculo becimba bakhe kuzaba mnandi ngifake nokwazi indlela ezintathu ngoba ithethe khakhe ngenxa yexesha akukwazanga kodwa ndiyabulela nendlela licula ngayo nengoma ziphuma kuyo. Ndiyabulela kwamtiyathe ngithandayo kakhulu privilege ke yokushumayela kwibandla lakho into yokuba uyakwazi u-identify abantu abazakuphakamisa ngokwasemthandazweni. Ndithe uthatha uDiki xa emcela esithi senior citizen icela besisithethi ndathi icela uba ngudiyandiya anyusidini lokuthandaza. Amen. Sawukhila ke sonke kwiibhayibhile zethu kwiNdumiso 23. Ndumiso 23. Sifumene inkosi safuna nje uverse 1. Uverse 1 ufundeka ngolu hlobo: uYehova ngumalusi wami, andiswele lutho. Masibalela amehlo bawethu egcwele ohlala ekhaya ezulwini, inkosi bam ukubulela ngethuba besulumile ukuthi endaweni yakho besulumile. Bulela abantwana bakho besulumile abathe besulumile banithandazisa ukuze ukwazi ukuba kule ndawo ingagebezeli. Besulumile nalelizwi lakho cela uthathe indawo besulumile ukuze kuciphe ngoYesu kuye ngithandaza. Amen. Masiqale kwisihloko sanamhlanje. Isihloko sanamhlanje sithi kude kwalapha uYesu enathi. Ndikweso sihloko sithi kude kwalapha uYesu enathi. Esi sihloko sithathwa phaa kwincwadi kaSamuweli okokuqala, chapter 7 verse 12. Emveni kokuba uSamuweli egadanise amaSirayeli kwindawo ekuthiwa yiMizpa, phakathi kweMizpa neShem, emveni kokuba bathe behlula amaFilisti bamisela ilitye lesikhumbuzo. Eli litye xa belimisela bathi Ebeneza. Bathi xa belimisela ilitye besithi Ebeneza ke kuthiwa eli gama lithetha ukuthi ilitye loncedo okanye the helping stone. Then bazotsho ke ngoku bathi kude kwalapha uYehova esinceda. Ndinikwa sisihloko ke ndisinikwa ngabantu abakhulu bendinika befuna uthetha ngamava abo, amava abawafumeneyo ekuhambeni kwabo noThixo. Ngamanye amaxesha xa sithetha ngamava usithi kude kwalapha, umntu uthi kude kwalapha emveni kwende iveki ebambekile, athi xa ekhululeka iphela loo veki athi kude kwalapha. Omnye umntu uzawuthi xa kuphela inyanga ibinde kakhulu athi kude kwalapha. Omnye uzawuthi xa kunyaka uphela emveni konyaka kumde zisenzeka izinto ebomini bakhe athi kude kwalapha. Omnye umntu emveni kweminyaka ehamba noYesu ixesha elide, mhlawumbi uthe apha endleleni washiywa ngabazali, mhlawumbi uthe apha endleleni washiywa zizihlobo, wabukulwa kwindawo ngendawo, mhlawumbi apha endleleni uye wadivoswa washiywa ngumyeni okanye washiywa ngunkosikazi. Ngumntu onamava lona emveni kwezinto ezithe zehla kuye ezimbi wathi kude kwalapha.
Omnye umuntu uzawuthi Thixo ndibabonile abantwana bakho besokola bephila ngegrant, ndibabonile abantwana bakho besiyolungileyo besifa phambi kwam, abanye bebephuma bengena esibhedlele, kodwa mna Thixo akukho nenye into endiafektileyo. Athi lo mntu lo xa ethetha ebulela uThixo athi kude kwalapha. So abantwana bakaThixo bathi namhlanje ngenxa yezivubeko okanye ijeni abathe bayihamba noThixo, bathi kude kwalapha uThixo enathi. Then ndingena kwincwadi kaDavide. UDavide xa ebhala le ncwadi ubhala ngamava naye akhe ukuhamba nobomi. Uthi uYehova ngalusi wam andiswele lutho. Ndacinga ngam ndisakhula kwilali zaQumbu eCaba phaa kuba 87 88 ndimdala ndiselusa ngelo xesha impahla emfutshane nenkomo. Ndakhumbula njengomalusi amava am okuhamba ndikade inkomo zefemeli. Zintathu ke iindidi zempahla okanye zemfuyo eyoluswayo. Kweluswa ibhokhwe, kweluswe inkomo, kweluswe igusha. Ibhokhwe lena sesona silwanyana sihluphayo kakhulu, awukwazi ukuselusa uwedwa. Ibhokhwe inayo nento yokudelela nentloti, kuba uyawuzuthi xa uyoyiqanda ibaleke, iyazithanda ii-heights ibhokhwe, ibaleke iqabele phezu kweliwa ime phaa ijonge phaa ezantsi. Wena kuzawufuneke kuba uzukwazi unyuka ngolu hlobo inyuka ngalo, uhambe mhlawumbi uyojika ngakwatrek ukuze uqabele kweli liwa. Xa ufika phezulu ibhokhwe intsibe ezantsi ikujongele phaa ezantsi. Yibhokhwe ke leyo. Ukuba nibabinanga okanye nibathathwanga soze nikwazi uyilusa ibhokhwe. So nokuhla kwakho kuyafana, izawuphinda inyuke ikwenze loo daktirili. Ibhokhwe ke sisilwanyana ke esingelusekiyo kakuhle. Kube kwinkomo, inkomo iyeluseke. Kungcono inkomo ukuyelusa uyijongile. Kodwa uba uyijonganga inkomo njengoba isitya nje itya ibhekela kuwe. Uzawuthi usethuka seyimkile, mhlawumbi seyiyongena nasezigadini zabantu. So inkomo at least sisilwanyana esilusekayo. uThixo wenza umzekelo xa ethetha ngomhlambi nabantwana bakhe. Wenza umzekelo ngegusha, imvu. Igusha ke sisilwanyana esahlukileyo, sisilwanyana esibuthathaka, esingakwaziyo ukubaleka fast. Sisilwanyana esidipenda kumalusi. Igusha sisilwanyana esi-helpless, sikhaya, sithobekile. Uyabona kumelusi, xa uselusa uba namacebo okwelusa ukuze imfuyo yakho ikwazi ukwenza le nto uyinqwenelayo. Ekuseni besithi xa sivuka imfuyo izawugalelelwa ityiwe rhorofu, ugalele izituku ngezituku apha ebaleni, zitye inkomo neebhokhwe neegusha. Andiyazi into leyo ikutyiwa ziyithanda kangaka, kodwa ityiwa inkomo ziyayithanda neegusha neebhokhwe, zitye nombona. Then zitsho zikhatshwe zihambe ziyotya. Xa zibuya zizawugalelela ityiwa nombona still ukuba mazitye. Ziyatreyinwa ngelaa xesha kulungiselela into yokuba noba zisendle zithi xa zibona amathunzi naba zicinge laa nto zizayiphiwa ekhaya xa kutshonelanga. Athi ngokumelusi akafikanga uzoziqanda
eyona nto ziyinqwenelayo zinqwenela laa nto zidla kuyinikwa phaa ekhaya. So indlela itreyinwa ngayo ke imfuyo leyo. So igusha ke yimfuyo eyahlukileyo kunezinye kuba yona iyakwazi ukumamela umniniyo okanye umelusi. Ngenxa yokuthobeka kwayo uThixo ke wasebenzisa into yokuba mayibe ngumzekelo ofaniswa nomntu ngenxa bithobekile. Yazi bakhona abantu ke abangathobekanga ngokufana negusha. Kodwa uThixo xa ejonga abantwana bakhe uthi bafana nezimvu. Katsho nonkosikazi xa ebona uba andireyethanga kakuhle, ndicathuliswe ngumntu okanye ecathulisiwe yena into ethethwa ngumntu, ebekumele uba mna ndiye ndareyetha ngomsindo, athi uyawugxothwa negusha wena. Loo nto ithetha ukuthi ke ndilungile. So uthi ke ngoku uDavide apha uYehova ngumalusi wami. uDavide uthetha ngamava apha. uDavide uthetha ngento ezimbini eyi-1. uDavide uthetha ngomalusi anguye ngamava athe wanawo ehlelendle esalusa igusha zikayise. uDavide uthetha ngamava, in fact zithathu. Uthetha ngamava uDavide wokuba eyimvu yena eluswe nguThixo endle. uDavide uthetha ngoThixo ongumelusi, omelusileyo endle. uDavide i-experience yakhe athetha ngayo, uthetha nge-experience yokulwa oyise amabhere endle. Uthetha nge-experience yokulwa nengonyama oyise endle. uDavide uthetha ngamava okujongelwa phantsi ngabantu ngenxa yoba ngumelusi. uDavide uthetha nge-experience yokuthi athi engoyena mntu ebejongelwa phantsi ekwikhaya lakhe athathwe enziwe ikumkani ngaphezu kwabakhulu bakhe. uDavide uthetha nge-experience athe wanayo ekubeni uGoliath, eyona ndoda ibisoyikwa, yanguye oye wanamandla wokuba makalwe nayo ayoyisa. uDavide uthetha ngamava okuleqwa nguSawule for 13 years, ebalekana naye efuna ubulawa nguSawule, uThixo emalusile. Amen. uDavide uthetha ngamava apha. So uDavide uthi uYehova ngumalusi wami. Eyona nto ndiyithandayo apha ngendlela ibeka ngayo uDavide yinto yokuba akajonganga i-experience yomuntu phaa phandle athi ndibabonile ooAbraham kusenzeka izinto, athi ndibabonile abanye bonke abantu akhule kusenzeka izinto phambi kwabo, uThixo ebanceda. uDavide uthi uYehova ngowami umelusi, uthetha ngaye, akathethi nge-experience yabanye abantu. So xa ebhala le ncwadi usivezela into ebesingakwazi ukuyibona thina singakhange sibe ngabelusi, especially abelusi abangakhange beluswe nguThixo. Umuntu obeke welusa nam andinawo amava okuthi ngodihleli phayendle ndithi ndaluswe nguThixo. Ngexesha bendiselusa bendisemncinci kakhulu, kodwa ndinawo amava wokuthi uThixo undalusile ngelaa xesha, even though ndiyazi uba uThixo wayendalusile ngelaa xesha. So uDavide amava asibekela wona nasivezela wona, usivezela ubomi bakhe njengomaluswa nguThixo. Xa sijonga belusi
abelusi abadumileyo eBhayibhelini. Sino Abel. U-Abel waziwa ke eBhayibhelini njengomelusi wokuqala. Sibe no-Abraham, no-Isaac, no-Yakobo. Kodwa kubelusi abanye abelusi ababalaseleyo. uMoses akalityala. uMoses siyayikhumbula into yokuba ukhulele kwaFaro, ekhuliswa ngamasiko nezithethe zakwaFaro. Kodwa uThixo wabeyazi into yokuba uza kusebenzisa uMoses. uThixo into ayenzayo, uthatha uMoses ahambe ayokwelusa igusha for 40 years entlanga ezikayisezana. Ngelixesha uThixo uMoses abelusisa igusha, he's training him to prepare so that xa kufikelele ixesha lokuba makakhokele amaSirayeli aphume eyiphutha abheke eKanani, uMoses abe ready. Indlela uThixo ke abatrayina ngayo abantwana bakhe ukuze bakwazi ukukhokela umhlambi wakhe. So uMoses ufumene loo ndlela leyo yokuba makahambe ayoqeqeshwa. Xa uselusa ke ungumelusi, funeka ube ngumuntu othobekileyo okokuqala. Okwesibini, funeka ube ngumuntu one-patience. Awukwazi ukuba ngumelusi ungenazo i-patience, especially uselusa igusha. Igusha ilulame kakhulu in such a way. Ayikho into elunge njengegusha. That's why uThixo athi xa esebenzisa isilwanyana esifanisa nomhlambi wakhe esebenzisa igusha, it's because igusha ilulame in such a way that naxa izawuxhelwa iyalala igusha, ingagqushakazi, ingakhali, iyalala ilindele lento iza kwenziwa kuyo. Yindlela elunge ngayo igusha. So uThixo umtrainer ngolo hlobo ke umuntu wakhe yokuba afunde i-patience zokuphatha abantwana bakhe, because akazuphatha nje abantu abandlongondlongo, uzawuphatha abantu bakaThixo abalulamele uThixo. So uMoses ke utrainwa ke for 40 years ukuba bakayohlala entlanga, so that azokwazi ukulungelelana nomsebenzi uThixo athe wamnika wona. Azothi uDavide andiswele lutho. Kumava wabantu abakhulu wokuhamba noThixo banamava wokuswela. Athi umuntu ngoku seswele, sesibona ukuba andinanto. Athi umuntu ngoku sengasenathemba lokuba akazuba nanto yokutya namhlanje, ebevuke izolo engenanto yokutya, angabi nathemba lomsebenzi, angabi nathemba lomtshato lo wakuwo ukuba uzawulunga na, kodwa still uyakwazi ukuthi andiswele lutho. Ngamava ukuhamba noThixo lawo, uthi ngoku ngenanto, uthi akukho nto ndiyisweleyo. uDavide unalo mava lawo, athi ngoku angenanto. uDavide welusa imfuyo katata, ayoyakhe le mfuyo ayelusileyo, kodwa uDavide wazibona into yokuba akaswelanga nayo. Uzibonile into yokuba kumava ohamba noThixo, sebona into yokuba ebomini bakhe umonile uThixo, wenza akenza kakuhle phambi kobuso bukaThixo. Wayiqonda into yokuba even though ndimonile uThixo, akukho nto ndiyisweleyo, akukho nto ndinohamba ndibheke kuyo ngaphandle kokuba ndihlale kuThixo. That is why nangoku uDavide athe asokole uThixo, kusenzeka izinto echithachithe kumzi wakhe, abantwana bakhe bebulana nabodwa, uDavide kangasuke kuThixo. Ebenokwazi uDavide athi umntana wakhe ngoku unantsika intombi yakhe uThamara edlwengulwe ngunyana wakhe, ebeno-etha, but uDavide knew into yokuba uThixo khona.
azothi nokuba ndihambe ndifike kwethunzi lokufa andoyiki kubi ngokuba wena unami. Ulekwa nguSaul uDavide ehamba ezimela ukubi ebomini bakhe, ithemba lakhe ebenalo ibe nguThixo. Kukho ingxaki eye isahlukanise noThixo singabantwana bakaThixo ekuthiwa luloyiko. Uloyiko lukwenza uzidawuthe wena, udawuthe wena into yokuba ndingakwazi na ukumelana nale ngxaki. Uloyiko lukwenza udawuthe i-surroundings zakho. Uloyiko lukwenza udawuthe nabantu aba-around wena. You even doubt uThixo xa usoyika. Kodwa uthi uDavide nokuba ndihambe kufulelwe wethunzi lokufa andoyiki kubi. Yabona ke igusha okanye imfuyo xa yolisiweyo ihamba nomniniyo. Nokumniniyo angahamba naye ebusuku kumnyama ayifake ezidongeni ngenxa yento yokuba ithembe kumelusi. Ayisoze yoyika, ayisoze uzibone ezijika zibonakalisa into yoba ziyayoyika le ndawo. Zibheka phambili ngenxa yoba zitheni zithembe umelusi. uDavide uthetha ngomelusi amaziyo into yokuba ngeli xesha bendisendle ndingenabani ndikwazi ukulwa namabhere neengonyama, uThixo uye wanam. So yiyo le nto sithi uDavide nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andiyikoyika kubi ngoba wena unam. Azothi phaa kulaa vesi yokugqibela athi nene ndiyakuhlala endlini kabawo iintsuku zobomi bam bonke. Uyaqinisekisa uDavide into yokuba out of izinto ezehlileyo kum kobomi ndiphilayo, you can see or you can even hear into yokuba lo mntu ubhala apha ngumntu omatshoti. uDavide akabhali njengomntana ngeli xesha abhalayo, ubhala umntu omatshoti apha. Sehambile okanye sezihambile iintsuku neminyaka, semdala uDavide. Yiyo le nto athi inene. He's assuring into yokuba Thixo kuzo zonke izinto ezenzekileyo, eyona ndawo ndiqonela uba kuyo kuba sendlini yakho iintsuku zobomi bam bonke. Ebhala nje le ndawo lena ndinombono kaRevelation uchapter 21 verse 4 xa esithi uYohane azisule ke inyembezi emehlweni abo kabisabakho sikhalo nasijwili ngokuba izinto zokuqala zigqithile. uDavide unanombono naye into yokuba zonke izinto zizabe zigqithile, inhlungu zizabe ziphelile, izijwili zizabe ziphelile, zonke izinto ezimbi ezehla ebantwaneni bakaThixo zizabe ziphelile ngenxa yento yokuba uThixo uzabe naye ngelo xesha. So yona nto siyinqwenelayo le into yokuba xa kufikelele ixesha lokuba masilale sikufutshane namadinga kaThixo. Yiyo le nto sithi umbhali wengoma yaseSabatha athi xa ukuba ethanda ukuba mandife, uhle ukuba mandifele kuye. Xa ndigqibezela andincedile namanzi, andixolezeke ngale nto ndiyithethayo. Andincedile namanzi, ndiphantse ndawagqiba ngodihleli phantsi ndaqonda uba ndisaya kweyena mgama uzaba phezulu mandingawagqibi. Ndiyabulela kubadiboni ngalamanzi. Xa ndivala uThixo ngenxa yothando lwakhe uyakwazi ukuthatha ipower yakhe ayibeke ecaleni. uThixo angabi namandla
ngenxa yothando. Simbona uThixo ukuba uyakwazi uthatha amandla wakhe awabeke ecaleni. Simbona eEdeni uAdam noEva. uAdam noEva uthi ebaxelele baze ningatyi kuloo mthi. Batye uAdam noEva. uThixo benokwazi ukuba stopa ukuba mabangatyi kulaa mthi for their own good. But uThixo, even though enamandla onke wokuzenza izinto aziguqule zingekenzeki, wakhetha ukubeka amandla akhe ecaleni ngenxa yokuba wasinika ilungelo lokuba masizikhethele. Wakhetha ubeka amandla njengomzali. Nawe uyayazi loo nto leyo into yokuba zikhona izinto okanye choices umntana wakho azenzayo ubuqonda uba le choice lo mntana akayiboni bezamfaka engozini, kodwa benekani umntana afuna uyenza. Then uThixo uyasiyeka into yokuba masizenze izinto sizokwazi udila ne-consequences. So abantu abakhulu njengesithi kude kwalapha bancokola ngejeni abathe bayihamba noThixo. Apha endleleni bahamba bafikelwa kukulibala, kodwa baphinde bamkhumbule uThixo, baphinde bavuka bathathise benze impazamo. Banye baphinde bakushiya noThixo, baphinde babuyela kuThixo. Kodwa eyona nto ibalulekileyo yinto yokuba umntu kwijeni athe wayihamba athi xa ejonga ngasemva, regardless mistakes azenzileyo, xa esithi umntu kude kwalapha, that means ukwazile into yokuba azibone impazamo zakhe aphinde abuyele esiporweni athathise. Nathi ke eyona nto ndiyinqwenelayo okanye uThixo ayinqwenelayo yinto yokuba kwijeni esikuzo ngalo mzuzu, mhlawumbi abanye bethu bagulelwa zizihlobo, abanye bethu basematyaleni, abanye bethu baphethwe kabuhlungu nasemisebenzini. Zininzi ingxaki esijongene nazo, kodwa zesikhumbule into yokuba uThixo xa besithi abantu sebeyihambile nendlela sikuyo kude kwalapha, iyasixelela loo nto leyo into yokuba uThixo sozashiya kwaye sozasilibala. Eyona nto ke ndifuna ukuyiveza xa ndivana yinto yokuba kule jeni siyihambayo silinde uYesu Kristu ukuya kwakhe, ziza kwenzeka izinto. Sihambe mhlawumbi abanye bethu siyishiye lenkonzo, kodwa masikhumbule into yokuba masingaphelelwa lithemba kule ndlela kuba akusekudala ikhaya ixilongo. Noba bese uqonda into yokuba kwimithandazo yam uThixo ngathi akandiva, khumbula into yokuba uYesu Kristu akazange afelelise. Khumbula into yokuba uYesu Kristu uthi xa ethethe sishiya, uthi uyosilungiselela indawo. Noba ithemba lakho liphelile, khumbula into yokuba ekhaya ezulwini nendawo elungiselelwe wena. So noba ithemba lakho liyaphela, uzuyazi into yokuba sinendawo ekhaya ezulwini. Uthi noba uyalala, uYesu Kristu akafikanga usaphila kulo mhlaba. Uthi xa uthetha uthi kuhle into yokuba ndifele kuye. ngoYesu kuyayo. Amen. Amen. All the time. God is good.
Mzali wethu ohlala ekhaya ezulwini, thetha siyabulela ngesilungileyo ngamazwi akho lapha ngesilungileyo. Sibulela ngenkonzo imnandi kangaka ngesilungileyo, imnandi nangengoma ngesilungileyo. Sithi ke ngesilungileyo xa sawuphuma sisahlukana ngesilungileyo sizabuya emva kwemini ngesilungileyo banathi kuko konke okwenzakalayo ngesilungileyo. Usicele ngesilungileyo sikuwe ngesilungileyo nokuba izinto ziyehla ngesilungileyo kodwa ungashintshi ngoba ngesilungileyo. Sicela ke ngesilungileyo konke okusicelayo ngesilungileyo uYesu Nkosi yethu. Alapho ufefele Nkosi yethu uthando lukaThixo Uyise ubudlelwane bomoya oyingcwele ungaphumla kuthi sonke kuyo iNkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Amen.